Silm ehk sutt pole tegelikult kala. Tegemist on sõõrsuuga. Narva jõgi on ajalooliselt kõige suurem silmujõgi Eestis. Silmud kogunevad juuli lõpul Narva jõkke kudema. Nad liiguvad põhja lähedal, suunaga vastuvoolu, sageli peatudes, hoides end suuga kividest kinni. Silm on öösel aktiivne. Päeval varjub ta veekogu põhja kivide ja juurikate alla. Silmutorbikud seotakse pealiinile, mille mõlemad otsad on ankurdatud. Ankrud on varustatud poidega, mis tähistavad püünise asukohta. Püügil hoiab vool torbiku vastu põhja, avausega mere poole, kust liiguvad silmud torbikusse varjuma. Jadas on meil on arjagad 50 torbikud. Ja vahe on kuskil, võtame, 5-60 cm on vahe, iga torbiku vahe. On tarvis, et torbik läheks iga mille põhja jääks. Ja jääks niisuguse hobusraua kujuga, no enam-vähem niisugune. Siis iga torbika ka on põhjas ikka on, et on niimoodi, võtab nii pintlikult, ta on nii põhjas. Ja nad püüavad, ja kui vee jooks on, siis nad vähe liiguvad ka niimoodi. Niimoodi, ja kui vool on, ja nad on miski vee keeris. Kala on puhkama, taha tuleb. Aga silma on põhjakala, ta kardub valgust. Ja pärast, kui selle valgus ees, hakkab otsima pimedust. Ja siit ta kunagi ise imeb sinna sisse seda kala. Kala läheb siia juurde ja supsi sinna sisse. Silmutorbik tähendab koosneb kahest osast, kui nii ütelda. Üks osa on peakoonus ja teine on nagu sisemine koonus. Peakoonus tehakse muidugi vaksavast materjalist, kuskil meil on 1,2 mm kuni 1,4. Aga see supp on, mis on väiksem koonus, mis ta sisse läheb. Sisteme teeme kuskil 0,6-0,8 mm paksusest materjalist. Ja nii, et on tähtis see on. Aga miks on see haugud sinna haugun, sest vee vahetus peab sees olema.